สวัสดีค่ะนะคะกลับมาเจอกับครูยุ้ยนะคะวันนี้ครูยุ้ยได้มานั่งนะคะกับเจ้าหน้าที่นะคะคุณมาเรียสนะคะซึ่งเป็นหัวหน้าฝ่ายการตลาดนะคะมหาวิทยาลัยดังนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดดูสาขานะคะที่เป็นแคมปัสเนี่ย WSB นะคะ University เนี่ยมีค่อนข้างมากมายนะคะหลายสาขาในประเทศโปแลนด์ในขณะนี้แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยชื่อดังและเป็นมหาวิทยาลัยที่มีสาขาที่หนึ่งในใหญ่ที่สุดนะคะในประเทศโปแลนด์นะคะก็เป็นมหาวิทยาลัยที่ชื่อดังนะคะ Hi how are you Hi Maris I'm good, thank you. How are you? Yeah, I'm doing good. Nice to meet you again. So we Nice met in Bangkok. Yeah, in last November, I think last November at Siam Paragon. Okay, yes. So could you please introduce yourself a bit to my student, and then you can make presentation and show your campus to my student. Of course. Good evening, everyone. My name is Mariusz Walczak. I represent WSB University in Poznań. WSB University is the biggest private business university in Poland. We are located in 10 different cities all over the Poland, but I represent the headquarters and the main city, Poznań. I will show you at the beginning some video about my university, and then I will start from the presentation. Okay? ค่ะ I would like to translate to my student first ทีนี้นะคะมหาวิทยาลัยนะคะ WSB นะคะซึ่งมีแคมปัสทั้งหมดเนี่ย10ที่เลยนะคะซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยนะคะถ้าเกิดเป็นดูในส่วนของคณะเกี่ยวกับธุรกิจนะคะจะมีนะคะสาขาที่ใหญ่ที่สุดในประเทศโปแลนด์ในขณะนี้เพราะว่าเขามีถึง10แคมปัสเลยนะคะ Okay you can share your screen to my student and show the campus to my student as well Okay, let me just manage. Okay, during you share the screen, I talk to my student in Thai first. ทีนี้นะคะduring you make a presentation, I talk in Thai first. ในระหว่างนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ยมหาวิทยาลัย WSB นะคะถ้าเกิดน้องลองดูนะคะมีคณะต่างๆมากมายเกี่ยวกับธุรกิจนะคะแต่นอกจากนี้ยังมีคณะอื่นๆด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะแคมปัสเป็นอย่างไรนะคะเพราะว่าแคมปัสเยอะมากค่ะมีตั้ง10แคมปัสนะคะซึ่งนะคะตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดในด้านธุรกิจนะคะไม่ว่าจะเป็นmanagement นะคะหรือว่าจะเป็นสาขาต่างๆรวมถึงโลจิสติกนะคะหรือว่าจะเป็นสาขามากมายนะคะเดี๋ยวคุณ Maris เนี่ยจะอธิบายให้ฟังนะคะ so yes you can actually you can share the YouTube as well Okay, let me know if you see it already. Yeah already yes it's already Okay, perfect. So. My name is Daniel. I came to Poland from Ukraine to study here. Why did I choose Poland? It's a country located in the center of Europe and is a member of the European Union. My name is Sheila Nyaboke Paul, and I was born and raised in Kenya. Cooking the dishes I learned from my mother reminds me so much of the precious times I spent in my family's home, where we would gather together around a table and bond as a family over delicious meals. I'm a businessman. I set up my own company. Studying at the university helps me in my work. I'm taught by practitioners, people with great experience, entrepreneurs and businessmen who have both successes which I can learn from, as well as failures which they can prepare me to face. It reminds me of one exciting time at the university where we all had to prepare and bring traditional cuisines from our home countries and share them amongst each other. Usually, we don't just share food only through stories and pictures. This practice promotes internationalization and opens up the mind to great experiences and personalities.
At the university, I've grown language-wise. Thanks to this, I can better work developing my company, which helps Western customers to introduce their products to Eastern markets. Thanks to WSB University, I got paid internship in an international financial institution during my freshman year. Not only did this opportunity allow me to put what I had learned in class into practice, it also got me interacting and learning with great minds from different cultures, which developed my professional skills. I make the best of every moment. I like to study while listening to classical music. My studies consist of theory classes and practice. For my personal growth, I study and meditate regularly. During my free time, I love to read inspirational books and write on my personal blog. I also have good memory, so I remember a lot from the classes. One of my favorite courses at the university is social responsibility. There, we learn a lot about how to help others and be human beings. I don't have much time to spare because I spend most of it educating myself and developing my company. But when I have a moment, I go jogging. Running has much to do with running a company. This is my goal, no matter if it's easy or not. After a long and intensive day of learning and writing, well, I like to unwind and go out with friends to dance and catch up over drinks and dinner. Dancing lifts my spirits and lets me relax and recharge my batteries for another day. The goal of a student is to earn a diploma, but the most important thing are the prospects. As a student at WSB University, I don't have to worry about the future. Okay, so it was the first movie I wanted to show you, and now I will start from the presentation. ค่ะทีนี้นะคะทางคุณแมรีสนะคะก็นะคะเมื่อกี้จะเป็นวิดีโอนะคะแคมปัสของมหาวิทยาลัยนะคะก็มีน้องๆหลายชาติทีเดียวนะคะทั้งในยุโรปแล้วก็ทางหลายประเทศนะคะถ้าเกิดดูเด็กนักเรียนทีนี้คุณแมรีสจะโชว์ presentation กับน้องๆนะคะ Yes you can share your screen about the university information Okay, do you see it? Okay, do you see it? Yes yeah we can see your screen and presentation right now Perfect. Okay, so let me continue. So as I mentioned you before, we are the biggest private university, business private university in Poland with 10 locations. Recently, we opened a new location in Warsaw, in the capital of of Poland. As you can see, we have over 130 BA programs and MA programs, 600 postgraduate programs. Of course, most of them are in Polish language, but we have also in English language that I will present you in few minutes. ถ้าเกิดดูนะคะ Okay I do translation first ทีนี้นะคะถ้าเกิดน้องลองดูนะคะมหาวิทยาลัยนี้นะคะ WSB นะคะเป็นมหาวิทยาลัยนะคะที่มีแคมปัสทั้งหมดเนี่ย10นะคะ10ที่แล้วก็มีนักเรียนทั้งหมด 327,000 คนซึ่งเยอะมากเลยนะคะแล้วก็มีทั้งปริญญาตรีกับโทซึ่งมีหลายหลักสูตรนะคะเป็นถ้าเกิดดูนะคะ130ทั้งหมดเลยก็ค่อนข้างเยอะเพราะเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่มากๆเลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ยังมีพาร์ทเนอร์นะคะ170นะคะมหาวิทยาลัยOkay, yeah, you can keep going, sir. Okay, yes. So let me tell you a little bit about Poland, why you should choose Poland. So first of all, Poland is in the heart of Europe. It means that we have very good location because we are in the center, we are located in the center of Europe. What gives us a lot of advantages.
ค่ะถ้าเกิดดูนะคะทำไมต้องเรียนที่โปแลนด์นะคะสิ่งแรกเลยนะคะเพราะว่าโปแลนด์เนี่ยอยู่ใจกลางยุโรปเลยนะคะแล้วก็ผู้คนเป็นมิตรอะไรเงี้ยนะคะโอเค you can actually you can keep going and I can translate After. Okay. Okay. So, as you know, probably Polish people are very hospitable. It means that when you come to Poland, you can expect that you will be very welcome. You will find very easy a lot of friends. Right now, also from different countries, because we're getting a kind of international country now. But from the other side, we are still a very safe country. It means we haven't had any terrorism attacks, etc. So when you come to Poland, you can feel very safe. On the streets, you can see a lot of different nationalities. At our university, we have almost 60 different nationalities at our campus, so there is a huge variety of them. So it gives us also the international status of the university, of the educational country. What is also interesting in Poland is very low unemployment rate. Before the coronavirus, as you know, the coronavirus has changed a little bit the situation all over the world. But before the coronavirus, we've been one of the fastest growing countries in the European Union, first or second for the last few years. That means that it's very easy to get a job. As a student, you can get also part-time jobs, but I will introduce a little bit later that regulation. โอเคทีนี้นะคะถ้าเกิดดูนะคะทำไมต้องเรียนที่โปแลนด์และทำไมต้องนะคะอยู่ที่โปแลนด์นะคะทีนี้น้องๆหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดเมื่อกี้นะคะทางคุณเมรัสบอกแล้วว่าผู้คนนะคะทางผู้คนนะคะก็คือพูดง่ายๆว่าคนโปแลนด์เป็นมิตรนะคะก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้ากับคนง่ายอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะปลอดภัยนะคะถ้าเกิดดูผู้ก่อการร้ายหรือการวางระเบิดจะไม่เคยมีในประเทศนี้นะคะอัตราว่างงานต่ำมากๆเลยรวมถึงนะคะช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีโคโรนาไวรัสเองนะคะหรือว่าโควิด -19 เขาอัตราติดเชื้อต่ำมากเพราะว่าทางผู้เขาเรียกอะไรราชการนะคะทางทีมงานเขาปิดประเทศค่อนข้างเร็วนะคะการป้องกันนะคะประชากรในประเทศนี้ค่อนข้างปลอดภัยคนติดเชื้อต่ำมากเมื่อเทียบกับในยุโรปประเทศอื่นๆนะคะนี่จะเป็นข้อดีนะคะสำหรับการไปเรียนที่โปแลนด์เพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยนะคะเขามีนโยบายที่ดูแลนะคะประชากรรวมถึงเด็กนักเรียนต่างชาติด้วยนะคะแล้วก็เด็กนักเรียนต่างชาติในประเทศโปแลนด์เนี่ยนะคะก็ไปเรียนค่อนข้างเยอะแล้วก็มีชนชาติค่อนข้างหลากหลายนะคะทั้งสามารถที่จะทำงานได้ด้วยนะคะในระหว่างเรียนแล้วก็ค่าครองชีพต่ำนะคะในยุโรปนะคะติดอันดับที่ต่ำเลยนะคะโอเค you can keep going sir Okay, so as you can see, the unemployment rate was about 5% in Poland. But what is interesting in Poznań, the city where I come from, we have a little bit over 1% unemployment rate. So it means it is nothing. Everyone who wants to work get a job. Even now, after the coronavirus situation, our unemployment rate in my city is about 2%. So it's still very low. But from the other side.Yeah, you can โอเคถ้าเกิดดูนะคะเขาทางคุณแมเรสเนี่ยยกตัวอย่างนะคะเมืองโพสแนนนะคะเพราะว่าหนึ่งในแคมปัสที่ทาง WSB คือโพสแนนเนี่ยนะคะอัตราว่างงานแค่ 1% เท่านั้นเองนะคะถึงแม้ในช่วงโคโรนาไวรัสนะคะอัตราว่างงานเพียงแค่ 2% เท่านั้นเองนะคะซึ่งต่ำมากๆเลยนะคะโอเค yes Okay. What is interesting also that from the one side you can find very easy job, but you can also spend your time with very reasonable costs because cost of living in Poland is pretty low
bring to other Western European Union countries. So to give you the idea, you need to consider about 120 when you want to rent a dormitory and a room like single, double or a triple room, you can pay about 120 euro per month. For the single room, it's about 180 euro, 200 euro per month. But when you want to rent a studio and you want to live alone, you need to spend about 400 euro per month. So when you compare that to UK or to France, it's pretty low. ค่ะถ้าเกิดดูนะคะค่าเช่าห้องนะคะถ้าเกิดเมื่อกี้คุณแมเรสบอกแล้วนะคะว่าค่าครองชีพนะคะค่อนข้างต่ำถ้าเกิดดูนะคะค่าเช่าห้องนะคะถ้าเกิดน้องไปเรียนอยู่ที่นู่นนะคะค่าเช่าห้องตก120นะคะถ้าเกิดอันนี้แชร์กับเพื่อนนะคะถ้าเกิดมีรูมเมทนะคะก็120นะคะเดี๋ยวคุณยุ้ยให้ดูนะคะเดี๋ยวคุณยุ้ยกดให้ดู120นะคะ120คูณด้วย35 บาทนะคะตกอยู่ที่ 4,200 ค่าเช่าห้องต่อเดือนอันนี้มีรูมเมทนะคะก็อยู่กับเพื่อนแต่ถ้าเกิดน้องจะอยู่เดี่ยวก็จะแพงกว่านี้นะคะขึ้นอยู่กับว่าห้องพักของหนูเป็นอย่างไรนะคะโอเค you can keep going Okay, so as I mentioned about the work, as a student you can work part-time. It means that you can do 20 hours per week. The minimum salary for a student is almost about 4 euros per hour. So it means that during your stay in Poland, during your study, you can earn extra money because as the university, we allow students to work because we try to schedule our courses from Monday till Wednesday. So it means that Thursday, Friday, Saturday, very often you are free and you can work part-time. So you can help with to your parents to pay the tuition, to cover the living costs, because usually when you work part-time, it allows you to cover all the living costs. ค่ะถ้าเกิดดูพาร์ทไทม์นะคะน้องสามารถที่จะทำงานพาร์ทไทม์ได้แล้วนอกจากนี้นะคะยัง cover นะคะในส่วนค่าครองชีพของน้องได้อีกด้วยเข้ามาแล้วอย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์นะคะให้ครูยูนิดนึงเป็นกำลังใจนะคะเข้ามาแล้วคลิกไลค์คลิกแชร์ให้ครูยูนิดนึงนะคะแล้วก็น้องๆคนไหนมีคำถามนะคะสามารถที่จะทิ้งคำถามไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวครูยุ้ยจะถามคุณแมเรสให้นะคะอย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์ให้ครูยุ้ยนะคะ yes. Okay. Can I continue? Yes, you can continue. Okay. As you know, for students all over the world, we have a lot of different discounts. Also in Poland, you can receive a lot of discounts in restaurants, at cinemas. You can also have very cheap public transportation. It means that per month you spend about 30 euro and you travel all over the city for free, let's say. Yes, so it's pretty low. It's pretty low, and it gives you the possibility to see to sightseeing area and meet friends because we have trams, we have buses, we have bikes, public bikes, public scooters, so it gives you a lot of opportunities. ค่ะถ้าเกิดดูนะคะค่าครองชีพหรือว่าค่าเดินทางนะคะพอน้องเนี่ยนะคะได้เป็นตั๋วบัตรนักเรียนนะคะน้องสามารถที่จะเดินทางอย่างหลายๆเมืองนะคะก็3 เดือนเนี่ยประมาณ 500-600 บาทและเดินทางได้ไม่จำกัดเที่ยวอันนี้ก็จะถูกมากๆเลยนะคะแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ได้เงินด้วยในระหว่างเรียนนะคะอันนี้ก็แล้วก็ค่าเรียนนะคะก็ไม่แพงเริ่มต้นที่ 30,000 บาทต่อเทอมปีหนึ่งมี2 เทอมนะคะอันนี้จบมาได้วีซ่าทำงานอีกด้วยOkay, you can keep going. Okay, so as I mentioned, we are the first non-state higher education institution in Poland. Our diplomas are recognized in all European Union, so it means that you can
finish, like, let's say, first degree here and continue your studies in a different European Union country. We believe that practical skills matter. So it means that we hire many practical many tutors that derive from the industry, because we think that you should learn from professionals. And as I mentioned, we give you some spare time to do part-time job, to get experience, because we value your time. So it's very important when you choose the university, you need to consider that they care about your professional future. ถ้าเกิดดูเองนะคะเมื่อจบนะคะมหาวิทยาลัย WSB can you go back to your slide because I need to do translation for my student ทีนี้นะคะ WSB นะคะถ้าเกิดดูนะคะเมื่อน้องจบนะคะใบเซอร์นี้สามารถใช้ได้ในกลุ่ม EU ทั้งหมด26ประเทศนะคะแล้วก็ใบเซอร์อันนี้นะคะไปประเทศต่างๆสามารถที่จะรู้จักมหาวิทยาลัย WSB นะคะเพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยใหญ่ถ้าเกิดดูประมาณตั้ง 300,000 กว่าคนนะคะนักเรียนค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็สามารถเรียนแล้วก็ทำงานพาร์ทไทม์ได้แล้วมหาวิทยาลัยเน้นปฏิบัติด้วยทำให้เวลาน้องจบเนี่ยสามารถที่จะทำงานได้จริงนะคะโอเค yes Okay. It means also that we have international accreditations that gives you also the knowledge that we are well recognized in the world. So you can be sure that when you choose WSB University, you choose international university. ถ้าเกิดดูนะคะจะมีองค์กรหน่วยงานระดับโลกเข้ามา accredit นะคะยอมรับมหาวิทยาลัย WSB นะคะอย่างเช่น AACSB หรือว่า ACCA หรือว่า IACBE นะคะที่ยอมรับนะคะให้นะคะความน่าเชื่อถือของมหาวิทยาลัยติดระดับโลกนะคะ Okay, and now I will present you our programs. On BA studies, in Poznań we have BA in management, in English philology, in international trade that lasts 3 years. But also we have BSc in computer science and engineering management that lasts 3.5 years. And master degree in business management that lasts 2 years. In other sites like Chorzów and Szczecin, we have also information technology, logistics, marketing and sales, and master degree in management, and in Szczecin, BA in management. As you can see, regular BA can last 3 years, but BSc, it means that you get also engineering diploma. It lasts usually half a year more than a regular bachelor degree. ค่ะนะคะเดี๋ยวพี่ขออธิบายนิดนึงนะคะ because diploma in Thailand is lower than bachelor degree you know in my country it's mean like that I need to do translation ทีนี้นะคะคำว่า diploma นะคะคือคนโปแลนด์เนี่ยนะคะเขาจะหมายความ so diploma you mean bachelor degree Bachelor degree, yeah, right. ทีนี้นะคะ because Thai student they will misunderstand for diploma is lower than you know their bachelor degree. Okay. Yes, bachelor and bachelor of science. It means engineering course. Yeah. โอเคทีนี้นะคะถ้าเกิดดูนะคะหลักสูตรเนี่ยนะคะจะมีปริญญาตรีนะคะก็มีหลายคณะอย่างเช่นการจัดการนะคะหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะอันนี้จะเป็น Bachelor of Art in English เลยนะคะใครอยากจะเรียนเอกภาษาอังกฤษหรือว่าเป็น International Trade การค้าระหว่างประเทศหรือว่าเป็นวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์หรือว่าจะเป็นการจัดการวิศวกรรมนะคะ Engineering Management หรือว่าจะเป็น IT Logistics นะคะ Marketing and Sales นะคะอันนี้ก็จะมีนะคะก็หลักสูตรนะคะปริญญาตรีเนี่ยโดยรวมนะคะโดยปกติประเทศโปแลนด์เรียน3 ปีนะคะแต่ว่าในส่วนของ Engineering Management อย่างเงี้ยเรียน3 ปีครึ่งนะคะอันนี้ก็ขอฝากน้องๆไปคือจะเรียนน้อยกว่าประเทศไทยนะคะปกติประเทศไทยเรียน4 ปีนะคะค่าเทอมของมหาวิทยาลัยนะคะเริ่มต้นที่ 30,000 บาทต่อเทอมนะคะประมาณนี้นะคะประมาณ 30,000 บาทต่อเทอม yes
Okay, at the end I will show you also the prices for each of the program. So you can see that it's pretty affordable. As you can expect, right now we are prepared also for traditional education, but also online education, especially because of the coronavirus. We are fully we are able to deliver 100% of our course in online education. But I hope everything shows that from October we'll start in Poland traditional education again. So I hope it's good for students because it's always much more better than only online. I think so. ค่ะตอนนี้นะคะทางโปแลนด์เองนะคะมหาวิทยาลัย WSB เนี่ยสอนเป็นออนไลน์นะคะแต่ว่าก็คาดหวังว่าจะเปิดนะคะเป็น face to face ช่วงเดือนประมาณตุลาเพราะว่าตอนนี้โปแลนด์นะคะประกาศออกมาแล้วว่าเปิดสำหรับประเทศไทยนะคะเด็กนักเรียนที่จะเข้าไปเรียนนะคะตอนนี้ประกาศออกมาแล้วนะคะแต่ว่ารอสถานทูตเปิดรับสมัครวีซ่านะคะนี่เป็นข่าวดีนะคะโอเคAs the university, we understand that not everyone speaks English fluently, so we give our potential students the possibility to study English preparation course. So we have two options: intensive one and that lasts 1 year, and less intensive, like half a year. After this course. English course, students can pass the TOEIC exam, and based on this, they can continue regular professional course in WSB University. The cost of the English course for 1 year is about €2,000. For 1 year is about €1,000. For half year is €1,000. ทีนี้นะคะถ้าเกิดดูค่าเรียนนะคะภาษาอังกฤษไม่แพงเลยประมาณเท่าไหร่1,000 ยูโรนะคะถ้าเกิดอันนี้นะคะราคาไม่แพงเลยซึ่งจะมีคอร์สเรียนภาษาอังกฤษเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยเป็น6 เดือนถึง1 ปีเลยนะคะทำให้น้องๆเนี่ยสามารถไว้วางใจได้เลยว่าไม่ต้องใช้ IELTS นะคะว่าเรียนภาษาอังกฤษมั่นใจได้ว่าต่อ Bachelor ก็คือต่อปริญญาตรีกับปริญญาโทได้นะคะสมัคร Passport Transcript Resume นะคะส่งอีเมลทางด้านล่างหน้าจอครูยุ้ยได้เลยนะคะจบไลฟ์สดนะคะไปคลิกไปสมัครครูยุ้ยส่งลิงก์ไว้ให้แล้วนะคะเพราะว่าค่าเทอมไม่แพงเลยเริ่มต้นที่ 30,000 บาทต่อเทอมเท่านั้นเองนะคะประมาณนี้โอเค yes you can keep going Okay, so this is more or less about the program and courses. As you can see, this is one of the main buildings in Poznań. Okay, now I will want to show you the prices. อย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์ให้ครูยุ้ยนะคะเป็นกำลังใจให้ครูยุ้ยทำไลฟ์สดนะคะหรือว่าจะเป็นทุนหรือว่าค่าเรียนไม่แพงนะคะจะได้เป็นกำลังใจอย่าลืมคลิกไลค์คลิกแชร์กันนะคะทีนี้รอเจ้าหน้าที่ค่ะค่าเรียนก็ตกอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทนะคะเริ่มต้นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูค่าเรียนกันนะคะในไลฟ์สดนี้นะคะว่าเท่าไหร่นะคะของมหาวิทยาลัย WSB นี้นะคะโอเค yes Do you see it now? Yeah. Do you see prices? Yes. Yes. Yeah. Student. Yeah. Okay. So as you can see, the tuition rate per year starts at €2,200 for management, and the maximum one is for BSc in information technology and computer science that costs €2,950 per year. So when you compare for the master degree, as you can see, is €2,500 per year. So when you compare that to in UK to France, it's usually 1/4 of the price.
ค่ะนะคะถ้าเกิดดูนะคะเดี๋ยวยุ้ยกดให้ดูนะคะในเครื่องคิดเลขคุณยุ้ยนะคะปริญญาตรีนะคะเริ่มต้นที่ 2,000 ยูโรใช่ไหมคะคูณด้วย35นะคะตกปีหนึ่ง 70,000 บาทนะคะประมาณนี้นะคะประมาณ 70,000 บาทนะคะต่อปีนะคะก็หาร2ใช่ไหมคะหาร2ตกอยู่ที่ประมาณ 30,000 นิดหน่อยเอง 35,000 ต่อเทอมนะคะประมาณเริ่มต้นที่ประมาณ 35,000 นะคะส่วนปริญญาโทนะคะ 2,500 อันนี้เป็นประมาณคือ 2,500 ยูโรเลยนะคะปริญญาโทคูณด้วย35 บาทปีหนึ่ง 87,000 นะคะหาร2นะคะตัวที่ 40,000 ต้นเอง 43,000 นะคะอันนี้ก็ถูกมากๆเลยราคาไม่แพงในไลฟ์สดคุยยุ้ยนะคะคนไหนสนใจนะคะคลิกลิงก์สมัครได้เลยนะคะส่งพาสปอร์ตทรานสคริปต์เรซูเม่นะคะและคุยยุ้ยจะนัดสัมภาษณ์ให้ไม่ต้องสอบ IELTS นะคะอันนี้จะดีมากๆส่งเอกสารมาอีเมลด้านล่างหน้าจอของคุยยุ้ยได้เลยนะคะก็ส่งภายในอาทิตย์หน้าก็ได้นะคะอันนี้ราคาก็จะไม่แพงนะคะในไลฟ์สด so it's very reasonable tuition fee for my student Yes. And you also need to explain that during the study, they have the opportunity to do 1 semester or 2 semesters in other foreign European Union university for free based on the Erasmus Plus program. Oh wow! It means okay. Yes, it means they can go there for let's say 1 semester. They can finish the 6 months program there. That is free there, but they need to pay only the regular tuition in Poland, so still low tuition rate. And what is interesting, they extra get some scholarship for that period that allows them to cover higher living costs, let's say in UK or in Spain. ค่ะถ้าเกิดดูนะคะทางคุณแมเรสบอกแล้วว่ามีทุนด้วยนะคะน้องส่งเอกสารสมัครนะคะรีบส่งภายในอาทิตย์หน้าเลยนะคะแล้วก็รวมถึงสัมภาษณ์ด้วยนะคะก็ส่งเอกสารก่อนนะคะแล้วนอกจากนี้ยังมีโปรแกรมเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนด้วยนะคะในกลุ่ม EU ทั้งหมด26ประเทศนะคะน้องสามารถที่จะนะคะเป็นเด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนเมื่อไปเรียนที่มหาวิทยาลัยแล้วอันนี้ก็ดีมากๆเลยนะคะOkay, you can keep going. And we have over 100 partners, university that they can go and do Erasmus Plus all over the world. Most of them are located in European Union, of course, but they can choose a variety of them. ทีนี้นะคะมหาลัยที่เข้าร่วมโครงการนะคะแลกเปลี่ยนมากกว่า100มหาวิทยาลัยนะคะอันนี้ก็จะดีมากๆเพราะว่านะคะเป็นโครงการแลกเปลี่ยนกับมหาวิทยาลัย WSB โดยตรงเลยนะคะและรวมถึงมีทุนอีกด้วยอย่าลืมส่งเอกสารสมัครกันเยอะๆนะคะอาทิตย์หน้าก็ได้ส่งพาสปอร์ตทรานสคริปต์เรซูเม่นะคะมาที่อีเมลด้านล่างของครูได้เลยนะคะด้านล่างนี้นะคะแล้วครูจะนัดสัมภาษณ์และอย่าลืมไปคลิกลิงก์สมัครนะคะครูนะคะพอไลฟ์สดเสร็จนะคะไปคลิกคุยยุ้ยเนี่ยทิ้งลิงก์ใบสมัครไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็ส่งเอกสารเพิ่มเติมเลยได้อาทิตย์หน้านะคะ As I mentioned before, we recently opened also the site in Warsaw, in the capital of Poland, and we offer there 2 programs, one on the bachelor degree like administration, that costs 2,500 euro, and management with a specialization in international business, digital marketing, also 2,500 euro. Oh, sorry, there are of course not bachelor but master degree programs. I apologize. Yeah. ค่ะอันนี้ก็จริงๆแล้วมันจะเป็นคอร์สที่ทางคุณมาเรสอธิบายไปแล้วนะคะมีทั้งปริญญาตรีกับโทรวมถึง management หรือว่าทางเป็น business นะคะ Okay, and at the end, I would like to show you one more video, a virtual walk through our city. อันนี้ค่ะ Did you know อันนี้จะเป็นเมืองนะคะโพสแนนคือหนึ่ง Now ในแค it's ม a ปัส great ตั้ง city to live, study and work. It has almost 112,000 students. So you have a car? That's great. But if you don't need to be worried. You can easily get to WSB University by tram or just ride a bike or an electric scooter. There is a public system which enables you to rent and use it all over the city. WSB University is in the center of Poznan. All the buildings are close located to each other.
Your adventure with higher education begins here. Your application form and other important documents are in this office. In this building, we learn in multiple classrooms. There are also big assembly halls here. Classrooms, computer rooms, and a modern laboratory for engineers. You can find all of this in this building. Here we have more classrooms, a nice and well-equipped library. Let's go further. จะเป็นห้องสมุดในมหาวิทยาลัยนะคะ International Relations Office. They will give you support during your first weeks เป็น in เจ้าหน้า Poland. ที่นะคะที่ช่วยเหลือน้องสำหรับเด็กนักเรียนต่างชาติ Let's visit the registrar's office. The staff is pleased to help you with everything to connect your studies. After classes, we have a lot of time to have some fun. นี่จะเป็นบรรยากาศด้านนอกนะคะรอบๆมหาวิทยาลัย Okay, thank you very much. So, if you have any questions, please continue. Okay. I'm open. Okay, actually, student, they asking how to apply. But I explained to my student already. Send passport, transcript, and resume to me first, and then I will make appointment to get an interview because I keep contact to you always. ทีนี้นะคะน้องๆคนไหนสนใจสมัครนะคะไปคลิกลิงก์ใบสมัครคุณวิทย์ทิ้งไว้ให้แล้วนะคะไลฟ์สดเสร็จนะคะไปกรอกใบสมัครพร้อมทางนะคะส่งพาสปอร์ต transcript, resume เป็นอีเมลนะคะส่งมาสแกนเป็น PDF นะคะส่งมาที่ถ้าดูอีเมลด้านล่างจะอยู่ด้านล่างนะคะส่งมาตามด้านล่างนี้เลยนะคะก็ยังไงนะ because it's on Sunday it's a weekend so thank you so much for your time because it's your holiday actually thank you so much it's the night time here in Thailand but I will contact you for interview okay thank you so much okay ขอบคุณค่ะคลิกไลค์ให้เจ้าหน้าที่นิดนึงนะคะก่อนจากการคลิกไลค์ให้เจ้าหน้าที่นะคะขอบคุณมากๆเลยที่มานะคะมาให้ความรู้ในวันนี้ก็สมัครกันเยอะๆนะคะคลิกไลค์คลิกแชร์เป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่แล้วก็ครูยุ้ยด้วยนะคะขอบคุณค่ะ thank you so much bye bye Have a good day. Bye bye. Okay bye bye